le fao. Faaola. Faatalofa i so o se tulima o lo o mafai ona maua mai ai le tatou polokalame. Ia faatalofa i i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga. Faatalofa atu i si o tatou aiga, faatalofa atu i, haleluia, i le i le susuga ia Pai, Miss Pati, ia, mafuta ma lenei taeao, e le gata foi lea, Mareta Taulolo, ia lelei ai le viiga, ia le faamanu ma le faaneetaga, ia tumau i le Atua le viiga. Praise God. Ia, mea uma o tatou faia, faia mo se viiga o le Atua. Viia le Alii i lenei vaega o le taeao. Praise God. Ia, faatalofa foi i upega tafailagi, pe a le a le taimi e te maua mai ai lenei polokalame. Ia faia mea uma ma viiga o lo tatou Tapaau o i le lagi. Alofa le Atua ma fesoasoani mai. A o tatou agai atu i luga o lo tatou polokalame. Mai le tusi a numera mataupu e 14, taumafai faauma atu le polokalame le mataupu le 14, le fuaiupu e 39 e agai mai i le fuaiupu e 45. Ia, lea e tau polokalame atu ai tatou, le tatou polokalame i lenei ituaso, i ai le agalelei o le Atua. O lea e talanoa le Tusi Paia i le toasā o le Atua i le nuu ina ua foi mai tagata sa o e asiasi le nuu. Foi mai ma le ua tupu le le fiafia o le agaga o le Alii ona o mea e pei ona faia e le nuu. Viia le Alii. Ma le muimui ma mea uma pei o tala tatou te faia e faaono oo atu ai le le muimui i le loto o le isi tagata, faavaivaia ai le isi tagata, le fiafia ai le isi tagata. Leaga o i tatou o le o tagata o le ola, aemaise le taimi ua tatou i ai nei, ua tatou i ai i le taimi, haleluia, o le gaoioi mai o le Agaga Paia. E tatou te le faatamala i se mea, tatou te, o se upu a tatou te faia. O upu e fai o outou fofoga ma lou gutu, o la i ai le ola, la i ai le oti. Leaga o le tala lena a le Tusi Paia, o le Tusi a Faataoto i le Laulaufaiva, taatia ai le ola ma le oti. Viia le Alii leaga o lo o matala atu ai le faitotoa tatou te tautatala ai i le manumalo o Keriso. Ia, e leaga le manumalo o Keriso nei, ae oo nanei ua faaletonu, na manumalo i le Aso Sa, lea ua oo mai i le Aso Gafua ua faaletonu. E faapena le tulaga, haleluia, o le ola faiaina ma le ola e le fiafia ai le agaga o le Atua, aemaise le taimi ua tatou i ai, taimi o le faataunuuina o mea uma, o le taimi lea tatou te tutū ai, o le toe peresona o le Atua. Agalelei mai le Atua i mea uma lava ma faia e le Atua mea uma mo i tatou. Faasavali ai le savaliga ma mea uma e ao ona tatou faia. Samoa lou atunuu, le aiga, haleluia, faatuatua o le au kerisiano, ma le aiga o le faatuatua atalii ma fafine o le Atua. E le tatau ona manava atu, e ese lava le tala tatou te manavaina i le taimi tatou te talatalanoa ai faapenei, ese le taimi tatou te talatalanoa ai i le upu a le Atua i le falesa, faalogologo ai i le fetalai mai o le Atua a o lauga le faifeau po o se failauga. Ese foi le tala tatou te momolia i lea taimi. Manaia ia o le upu a Paulo lea ou te faamanatu soo atu i le tele o taimi ma le tusi e lua, e 20 o le tusi a Galuega a le Au Aposetolo. Ua oo Paulo, o le a tuua e Paulo Efeso. Ae tagi Paulo ma fai atu ma ona loimata i le Ekalesia. 3 tausaga o tatou mafuta ao ma le po, po ma le ao. Ou tu ia te outou ma folafola le talalelei a le Atua. A o le tau mai e le Agaga ia te au, e i ai tagata, e i ai, e o, a o mavae lou alu ese atu, e o mai luko feai. Sa tilotilo atu i ina po o fea, po o a ia ituaiga luko. O le a le malolosi o luko ia e o mai? Po o ni luko poa, pe ni luko fafine, po o a ituaiga luko. Penitamai Luko po o a ituaiga, aua e tele lava foi na faaleaga e mo mea o tamai alope le faato, le, le togavine a ma le, ma le faatoaga o, o vine, viia le Alii. Ae te i le ia toeaiina le faapea atu o Paulo, e tupu mai ia te outou tagata. O ai le aulotu? O outou. E tupu mai ia te outou, o lo o tau mai e le Agaga ia te au, ese le manaia ae tatou malamalama i le Agaga Paia ma lona faailoa atu ia te oe, faailoa loa i le Ekalesia, faailoa loa i tagata, e tupu mai ia te outou tagata e tautala i tala sese ma tala faapiopio e toso eseina ai le lafu. Tau tuu le tatou le tulaga lea ia te i tatou, i ai taimi na pei tatou te faaauo ai ma i ai le mea o le favoritism. E i ai le taimi tatou te favor ai i le tagata. A faatalofa atu Valo, pousi mai lenei vaega o le taeao, viia le Atua. E i ai taimi tatou te tatou te i ai le tulaga lea o le tatou tatou favor, pei o le tatou, pei e foliga mai ua i ai ma le tulaga foi o le tatou faailoga tagata. Faatalofa atu i lau susuga le Aleluia a le Faatonu. Talofa i lenei taeao, talofa atu i le Global Kingdom. Aleluia ma le tatou aiga, talofa i so o se fale ualesi o maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Viia le Alii. Sarah Tanielu Bretta talofa ia te oe le faletua, viia le Alii, malo le galue, malo foi le soifua, malo foi le faatoatoa, malo le tatalo. Faafetai, faafetai si o tatou aiga i Aleluia i Lepanona, Aleluia i tonu o Manurewa, viia le Alii. Malo le galue, malo foi le faatoatoa, viia le Atua. Pei o lea e talanoa agai i le, le faailoa atu a o le mea ua manao le, le aposetolo e faailoa e tupu mai ia te outou tagata e tautala. Haleluia. Lea, e taitaiina sese, lea tatou te i le taimi ua omai le nuu sao e asiasi, ae omai ma tala leaga. Ia, lea ua taunuu tonu ai i lea o i tonu lava lea pe tatou te maua i le ute o le ata lea. E ua faaali e le Agaga Paia ia Paulo fai, fai toeaiina na. Le isi mea, aua ne i faia ni tatou vaega po o ni kegi foi a ia i luga o le galuega a le Atua. Viia le Alii. E leai ni a tatou faiga kegi, e leai ni tatou fai. Hallelujah, praise God. Pau mea i o tatou tutū faatasi and one heart. Tasi le loto, tasi le fatu. One spirit. Hallelujah. Let the Holy Spirit, the Spirit of living God, to lead us. E taitaia tatou ina ia o tatou vaai le mamalu ma le silisili ese o le Atua. Le ua faailoa mai e Paulo, e i ai tagata o outou e tautala i mea sese i le ekalesia. Lea, le ua toe faamanatu lava e Paulo le malaga lea a le aualii ia na o e asi le nuu. Se mea e matautia o le asiga lea o le nuu e omai ma fuifui vine, e omai ma oka, ma lālā vine o lālā mati, taimi o le lelei o faatoaga i totonu o, haleluia, o le nuu o le folafolaga, ae omai ma le tala, e omai ma fua o le faatoaga o le aulelei sole, a o le magu leaga o tala la e fai. O le palaai o tala la e fai. Oka, oka, se loto ina a matuā mau ai le agaga leaga ae toso ese le mamalu ma le sisi. Lou aiga ua e soifua ua ou ola i le mamalu o le Atua ma le lelei o le Atua lea ou te tautala i. Ua talatalaina atu e Mose ia, ia upu i le fanauga a Isaraelu. Uma lava, ona matuā tele ai lea o le faanoanoa o le nuu. Lea ua fai atu le Atua, la koe faafo'i oukou. Ua tautō le Atua iā Mose, o mea na e fai mai ia te au, ua ou faamagalo. Ua ou faamagalo, ona ua e talanoa mai. A la toe faafa, e toe faafa, e le mafai ana toe suia. E le suia e Mose. E le i toe su, oka le aulelei o tala Mose na fai ai. Ae a, tala na fai atu le Atua. E fo'i le nuu nei, o le aofa'i o aso na o ai nuu lea e vaai ia, na o ai tagata nei vaai le nuu, o le aofa'i lena o tausaga, 40 aso, ae 40 tausaga. Te faapopoa i ai, o le umi na o le latou folauga i totonu o le toafa ma totonu o le vao, seia uma ona faa, ona fasiotia i latou e tusa ma latou upu ma latou tala. E le o i ai ea ni fanua oti, e le o i ai ni fanua tanu, e le o i ai ni fanua maliu i totonu o Aikupito ua aumai ai i matou. Faalogo. Oka, taimi uma sa complain ia Mose, a le matua tautino lava e le nuu ua faatu sao a lo latou le fiafia i le Atua. Aleluia, aleluia, aleluia. Praise God. Aleluia. Ua fai mai foi le faapotopotoga uma ia te i laua, E, ana matou oti i le nuu o Aikupito. E ana matou oti i lenei vao. Se a ea le mea ua aumai ai matou e Ieova? Faalogo mai oe le mataupu 14 fuaiupu e 3. Fuaiupu e 3, ua le tau, o le a le mea ua lua sa fai? Complain ia Mose, complain ia Mose, complain ia Mose. Le ua iu a ina tautala te iloa le taimi nei ua matuai sau le le mataʻu o le tagata i le Atua. Ua tupu le tagata, leaga o le upu lea a le Atua, ua tupu le tama, ua alofagia e le Atua ma tagata. Ae a le taimi nei? Haleluia, e tupu tele le malamalama ma le poto o le atamai faasaianisi o i ai. Lele ua vaavaai atu. Haleluia, ua pei o le mea na fai e le tagata o Apisaloma, o le a? O le fou vale i le Atua. Ua i ai le poto, ua i ai le atamai, le fitafita, le tamaoaiga, o a mea uma ua maua i le lalolagi, lele moni a le tala a le fai Salamo. Salamo e lua. Se a le mea e faanunununu ai nuu ese? O ai nuu ese? Tagata e le iloa le tala lelei a le Atua. Tagata ua ova le faamaualuga, ua ova le faifaitala. Faafetai lou loto, faafetai mo lau tatalo mo atunuu e tele ma gagana o fea tagata faitaua i le Atua ae a la le vaai atu ua pulu naunau le omai o tagata i le Atua. Valaau tagata fai mai tala lau tusi paia e iu foi ina faaolaina o i latou uma o e valaau i le suafa o Ieova le Atua e faaolaina. Tau vaai atu i tagata i le amio leaga o le nuu lea o Iran, ia ua vaai le toatele o i latou nai tagata o lo o agai mai valaau i le suafa o Iesu. Korea, Indonesia, Pakistana, Initia, Saina, wherever around the world, hallelujah, Ioe, ua latou, ua pupula o latou mata, ua leai se fefe, po o le oti, haleluia, o le a le sauaga, o a faigata, ua faapupulaina o latou mata, aisea ua tatou oo i le taimi mulimuli. We are in the ending time. We are in the last time. Haleluia. Haleluia. Ou te manao e faailoa ia te oe. E le toe toloa mea ua faia e le Atua. Leai se isi na te toe toloa. Fai mai tala lau tusi pai sa faapalepale le Atua i le taimi o le vaivai. Haleluia. Viia le Alii. Praise God. E le faatuai mai le Atua i le mea na ia folafolaina. A o lona finagalo ua faatuai mai ai ina ia oo tagata uma i le Salamo e moomia ia ta Salamo. Haleluia. Lea ua fai atu i ai Mose. Tala uma a le uma ona fai mai le Atua, ua matua le fiafia. Faapena lo tatou i ai i le taimi mulimuli ua tatou i ai nei. Haleluia, tatou ua le toe faamatala mai se isi. Faamatala mai e Mose pe faamatala mai se faifeau pe te tuua se i faitau atu ai le faifeau. O le tatou sharing ma le tatou faamalosia ai, o le mea lea la e manaomia e le Atua. Haleluia. Ae le o toe manao e faaaiai mai se poto o se tagata po o se atamai o se tagata. Haleluia. A o le manaoga lea ia tatou share, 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 share God's word. Share le tatou polokalame i so o se mea e mafai ona oo i ai. Viia le Atua. Ae le manaomia le faaaiai loa ai se tagata pe iloa ai ai ma ai ma ai. Viia o le pau lava le mea ia share le upu a le Atua ma le agaga faamaualalo ma le loto o le Salamo. Ma ia i ai le agaga o le Atua, ia maualuga le viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. Viia le Alii. Ua faanoanoa, e a toe faanoanoa, o a tou tala, o a tala a le nuu sa fai i le Atua. Afai foi o e, o le a le ituaiga tala o lo o faifai e faia i se isi tagata e tau atu ai se leaga o se isi, a o se taitai, a o se faifeau, a o se o so o se ituaiga taitai, o taitai i lau team, taitai so o se o a ituaiga team eseese i totonu o fale faigaluega, o e talanoa foi i se mea faaletonu, e tu talanoa i se mea e le tusa ai. E le o se taimi nei e te toe talanoa ai oe le atalii ma le afine o le Atua i se mea faauiga lua, i se mea faasualua le uiga. Le toe talanoa leaga ua oo mai le taimi. Ua oo mai le taimi o le Alii. Ioe, praise God. Pe toe fia ni tausaga, pe toe 200, pe toe 300, pe toe fia. Lea ua ou fai atu, ua oo mai le taimi. O lau faitau o lea ua... Hallelujah. Te le iloa i le isi 5 minute, le i luma atu, le isi 10 minute, le isi taimi. Hallelujah. A ua fai atu atu, ua oo mai le taimi o le Atua. Ana, ana i taimi uma. So o se taimi, so o se minute, so o se sekone, ana, ana le tagata. Fai mea sao, fai mea lelei, tonu o lou aiga, i ai faalavelave ma mea tutupu, fai mea lelei. Haleluia! Aua e te fai mea piopio, aua e te vaai i lau mata, aua e te vaai i le tagata faaletonu mai atu, ia e fai mea lelei, aisea o la e tilotilo mata e toatele e fai ma faataitaiga, fai ma faaaoaoga, a lele sau le tala a le auvaega ia. Oka! Ua avea ma tala leaga, a o ta i latou na fananau i totonu o le ala, o latou ia lea sa faaoaoa le malaga lea, faatasi ai ma Kalepo ma Iosua. Fuaiupu e 40, Mataupu e 14 o le Tusi a Numera, fuaiupu e 40. Ona latou usuusu ai lea i le taeao, ma o ae i le tumutumu mauga, ua faapea ane, Faauta o i matou nei, matou te o ae i le mea na fetalai mai ai Ieova, auā ua matou agasala. La e mo koe kaukau ai. E pei a la e talanoa alii i le, i le, o la e kalanoa aga i le tagata alii. O la e kalanoa i le vale. Tou te iloa e tiga fofoga o le Atua ia te au, ia te oe, ia te i tatou. I lo tatou tautala i ni upu e tatou tautala atu i o tatou laugutu e tuai atu ai le matagofie e suamalie upu tatou tautala, a o mea la e faatino mai totonu o tatou loto la e manao i ai lou loto e tutui ai le tagata, e tutui ai lau talaiga. O upu tatou te talanoa ai. Lea, fai atu le Atua, ae, a, a le ukoe fa mai la o i le mauga, la usuusu le mauga e saili ai i le Atua. Fai atu Mose, aua, e, o a kou mea kou ke le mauga. A le mai la o e valaau i ai le Atua ua latou iloa le faaletonu. Ka ingosia ua ino ino le Atua. Ua toasā le Atua. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii faatalofa atu. Hallelujah. I le le sa mai Kalileia, talofa Kalileia, ofulu mai malo. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. Ia faatalofa atu foi i le faigamalaga mamalu mai mai Niu Sila, a le aoao ia Moemalo Amosa, viia le Atua. Faatalitali atu ai, viia le Alii, praise God, hallelujah. Ia ae manaia viia le Atua, praise God, po o le taimi ua vaai sa tilei mai le tou vaa, viia le Atua, le vaa a Moe, ia ae faafetai ua taunuu manuia mai, viia le Alii, hallelujah, praise. Mareta Taulolo, viia le Alii, praise God. Talofa, talofa. E ou te le i valaau atu ai le toeaina lea i le aualii ia e hoa mai i taaloga a le laau lea ua kumu ai luga le Facebook alii i taaloga manaia le Super Bowl. Viia le Atua. Ia, talanoa mulimuli atu. Ou te alofa atu i le Failautusi. Aleluia. Malo. Talofa le isi ou tamā le ua alu, alu ma le lona uiga e le i lelei sana lauga i le lotu afiafi. Haleluia. Ia viia le Atua. Praise God. Ese le manaia o le afioga a le Atua i lau faalogologo. Tupu ai le matau i totonu o lou loto ma o tatou loto. Be serious. ina ia o tatou faia mea, haleluia, ma le, ma le talitonu, haleluia, o tatou loto, o mea tatou te fai. Vaai lea ua usuusu le nuu e saili i le Atua, a lea na o nei le aualii ae omai a la ua, ua fai atu, ua matua laga mai taufasi ia Kalepo ma, ma Iosua. Haleluia. So i ke loa pepelo. So ia ke loa whakinga mai ua laga i ala. Ia ae fetalai mai loa i ai le Atua. Talofa i lau susuga, talofa i lau susuga le Failautusi, viia le Alii. Ia malo le tapuai, ia malo foi le le alausu lenei i lenei taeao, te iloa ua ta le 8 po ua ta le 9 po o le a se taimi ia te outou. Ia lea ua amata atu ai le tatou polokalame i lenei vaega o le malo. Ia, ia aua le mimita a, aua, aua le faatiga. Ia, viia le Alii, ia, ia, ia le Atua le viiga, maua se mafutaga fiafia. Hallelujah, praise God. Ia, ia agalelei atu i le tatou aiga i Seattle, ia ma le tatou aiga mafuta. Hallelujah, le faletua, ia le gata foi lea o le ekalesia. Viia le Atua. Lea ua fai atu le Atua i ai, lea ua fai atu i ai Mose. Se i faalogo mai le fuaiupu lea 11. A ua fai atu Mose, se a le mea tou te soli ai le afioga a Ieova, ae le manuia lava lea mea. Ua uma ona fai atu le Atua, ua ou le manao ai. Ua uma, ua uma Mose, ua ou malie. Hale, a o lau upu e le mafai ona tuua. Foi i le nuu lea. A lele ua ou toe omai fai mai omai o e o i luga o aku mauga ma o i luga e saili i le Atua. E ai fea? Fea alu atu ai le tagata ma ona mafaufauga? Fea ke alu atu ai ma ou lagoga? Ae a? E le toe manaomia oe te faalogologo i se leo o se isi tagata. E le toe manaomia oe te faalogologo i ni mea faaletonu ma ni mea faavaivaia ai se isi tagata. E te talanoa atu i se mea vaivai pe te talanoa atu i se mea faaletonu pe ou te talanoa atu i se mea e manu'a ai ma maveve ai le mea. Ioe, talanoa i le malosi, talanoa i le manumalo, amata malosi, faaiu malosi, taimi uma leaga o oe ma a'u o le tagata o le Atua, o i tatou o tafanau a le Atua. Fight the battle. Tau le taua o le Atua. Aua le tau, aua le tautautala. Aua le tautautala e manu'a ai tagata. Ia le, ia lea. Lea, ua faifai a latou tala fai mai, oh, e le o kele ea ako kaamu ma ako fa'i ma ako kalo, o mo mea o kukama ma maukeni, o lo o o lo o i ai kufaaga, kufaaga povi, kufaaga pipī, o a kufaaga o i totonu o ulo a Aikupito. Vaai e o, e o i le Atua ala e o ma vaai meaai Aikupito. Sau e alu e ai le manai mai le lagi, sau e alu e taumafa i le lelei o le Atua, ai ma inu i lau faigamalaga e mamao le ala. Praise God. Pei ona fai atu, e i ai taimi tatou te faalogo ai i, i mea tutupu, amata mai ia oe, amata mai ia te au, ona fai oe ma faamanuiaga i le isi uso, i le isi tuafine, i le isi tagata, faamalosi le ala. Haleluia. Le a se mea ua le mafai ona faatino, savali lava, aua te, aua te tautautala pe te faapea atu ia te ai e a, ma a, ma a, ma a, ma a. E manu'a ai le tagata. Ae silisili ai le toasa ma le inosia o i taua i luma o le Agaga Paia. O taua na tagata faafoliga. Ia faitau atu le fuaiupu le 42. Aua lava tou te o ae. Ia lea ua fai atu Mose, koe faalogo ma le 41 le la koe. A ua fai atu Mose, se a le mea tou te soli ai le afioga a Ieova, ae le manuia lava lea mea. Aua lava tou te o ae, auā e le o iā i te outou Ieova, ina ne i fasia outou i luma o e fai outou ma fili. O le aai o Kanana, o le aai o matua kukū mai tagata i le gagakaiga fefefe ma popole. A lea e fesekaʻi ai o lakou mafu, ae palaʻaʻai ai fua lakou. Vaai i vavega o le Atua, vaai i le matautia o mea e fai e le Atua i lou aiga ma lou fale ma lou... Hello? Hallelujah, tatou mea faatino. Piece of cake. Haleluia. Viia le Alii. E lelei le Atua, e matautia le Atua, e silisili ese le Atua. Praise God. A leai ni mea e fai, ua leai ni faamanuiaga ia te i tatou. Haleluia. A leai ni a tatou mea tatou te galulue ai ma faatino i le galuega a le Atua, o tatou e le o i ai se manuia. Leaga ta e faamanuia mai le Atua ia te i tatou i mea tatou te foai ma mea tatou te faatino i. Pei o le tala a le Tusi Paia, o le fua e lulu e selesele a. Viia le Atua, oka ni manuia o si a matou Ekalesia i le anoanoa'i o polokalame na ata pe tolu ea Aso Sa o fai le matou polokalame faatino matou nai o matou Ekalesia. Haleluia, auā le matou mafutaga ma si o matou tamā a o matou i nei. Oi, lua vaiaso sa ui ma polokalame sa faatino. Ioe, oka, sole. E sili atu le isi mea e fai le isi taimi lo le isi taimi sole oka increase faamanuiaga a le Atua le ta vaai atu le gaioi mai le gata i le aisea ola le upu fiafia i le upu olioli le upu Haleluia ai le upu a le Atua inu i le upu a le Atua suati mai faamanuiaga tulou overflow faamanuiaga e ala i galuega o tatou lima faatino ai le moni o le upu a le Atua. Oka, fai mai le Atua, ua tau, ma fai mai le Tusi Paia, ua tau masuasua la'u ipu. Never give up. Oka, ta faafetai lo ta loto i le Atua, viia le Alii, ona o lana upu sasaa mai lea taimi ma lea taimi. Faafetai foi le vaai atu i totonu o le faatoaga a le Atua i totonu o le Ekalesia, oh, e tupu. E tupu lau usiusi. Green. Oh, e lanu mea mata. Lanu lau ava le oka le ola o le ekalesia e olioli i totonu. Olioli i totonu o le ekalesia. Mea e faatino, faatino le olioli ma le fiafia le Alii. Praise God. A lea ua fai atu Mose. Vaai outou, o le mea lena e tau o le faatiga. Fai mai le Atua, aua tou te o i le mauga lena. E le o fai mai le Atua tou te o i se mauga o tou reject ina le Atua. Ae tou te o i le mauga e le o faatonuina mai, o tou te o i le mea ua faatonu mai e le Atua. A lea osooso le nuu fai mai e o i le taeao e o e, e o e usuusu i le, alo? Po o le a la'u usuusu, o le a lou usuusu, o le a le tatou usuusu i le taeao e tatalo, e tatalo, e tatalo, e tatalo, ae silafia e le Atua e paaa lau tatalo, e eseese, e gamu mea leaga le tatalo a le tagata. O le tala a le Tusi Paia pe a e fia faalogo i ai, i le mata, ia Isaia i le mataupu muamua a le fuaiupu e 15, e faaloaloa mai outou lima iā outou tatalo, e alo ese ou mata. E aunoa ma le Atua o lo o e tatalo i ai, po o tau te tatalo i ai. Pe afai leaga e silafia e le Atua le loto palapala. E silafia e le Atua, aleluia, le loto o le tagata. Na te fai se mea, na te le lagona, e mafai na te faatinoa, o a mea na te faia, e mafai na ia faia toatasi, e fai ae manao lava e a. Faapena, faapena le finagalo o le Atua. E lake e sau ma le, ma le agaga foi ia lele, ioe, faafia i faapea o se tagata mauoa, o se tagata malosi, o se tagata, haleluia, ae a o le faatinoina o ia mea mai le loto, e aunoa ma se, ia lea, lea ua fai atu le Atua tuu, lea ua fai atu Mose, tuu kou mea na tou te o ai i luga o le mauga. Afai o lea te alu i le taeao a ua uma ona e sila, ua faatonu oe e le Atua, stop! Stop! I ai le pesega, stop! Let me tell you, ioe, a, o le aulelei. What the Lord has done for us. Taofi, taofi mea na. E fai atu Mose, aua kou ke toe o le mauga, kou ke o e a kou reject inga le Atua, reject inga le Atua. O a kou mea kou ke o e fai le mauga. E le i fai mai le Atua kou ke o. Kou ke o, kou ke o ki ai, se tatou faalogologo a i ai. Hallelujah. Auā o i ai, o i ai i o outou luma o sa Amaleka ma sa Kanana, e oti lava outou i le pelu, auā ua outou liliu ese iā Ieova, o le mea lea e lē i ai Ieova ia te outou. Ua e faalogo la i ai i le fuaiupu, o le mataupu o Numera o le mataupu 14, o fuaiupu mulimuli, 43. E le matua leai lava ma se Atua ia te oe, ia te au. Ta te usu i le taeao, ta te, haleluia. Ua ua ou vaavaai ou faapea, sole, feafea i au fono tatalo ia fai a o leaga lou loto e palapala, lou loto e eleelea, lou loto mai ai na fatu loto taeao uma, ta, ta, ta le kikala, ta le Ae afai la lea ou te usuusu i le mauga e saili i le Alii, saili i le Alii, saili i le Alii, ae leaga ma palapala le loto, sole, Ou te le iloa po o fea o alu i ai nei tatalo, a? Ae ese le manaia o le mamā o le loto, amuia e loto mamā latou te iloa atu le Atua. Viia le Alii. Ma usitai lea fai mai, aua e te alu i, o pe a faaletonu, aua e te alu i le mauga pe a faaletonu lou loto. O lou alu i le mauga, o lou agai i le Atua i mea uma, i taimi uma, so o se taimi tatou te o ai, ae a leaga loa lou loto, ia la, a lea leaga e iloa ai tala ia fai mai sole, o e le o tele ni ulo puaa, e le o tele ni olo fasipovi, e le o tele ni kukama, tele le avoka i o i Aikupito, sole, fai mai ua tofotofo faasefulu mai le nuu lea ia te au. Ou te faapalepale i lenei faapotopotoga seia afea. Mose, faafoi! Faafoi le nuu. Ua ou ioe ma ou talia lau upu. Lae faalogo foi le fuaiupu, le mataupu e 14, o le fuaiupu e 20, ona fetalai mai ai lea o Ieova, ua ou faamagaloina atu e tusa ma lau upu. Lea ua i ai le faamagaloga Mose. Mose, ua ou faamagaloina. Ae peitai o lo o ola au, e faatumuina lava le lalolagi uma i le mamalu o Ieova. Ai te faamoemoe faapea o le toatele. Ai vaai atu le faapotopoto. A, fai mai le Atua, O! O ese! Koe foi! E faatumuina. Haleluia. Po o le a le tagata o le Ekalesia, aveese. Koe o! A vaai tagata faaletonu. Haleluia. Alu le Initia ia i le mea e ola ai lona agaga. Aua ne i nofo umi mai i i, ae a? Ae alu atu ai ma le tala sese ma le anoanoai o tala faitatala, alu atu ai tala sese i le Ekalesia. Oh, haleluia. Auā o, o nā tagata uma o e na iloa loʻu mamalu, fuaiupu e 22, mataupu e 14. Auā o nā tagata uma o e na iloa loʻu mamalu ma oʻu faailoga na ou faia i ʻAikupito ma le vao, ma ua tofotofo faasefulu lava ia te au, ma latou le faalogo i loʻu leo. Faalogo la. A vaai. A fa, vaai le mea lea, pei lava o le tala a le Tusi a Faamasino, e lelei nei, leaga taeao, lelei nei, leaga taeao, masina nei, leaga lelei le isi masina, leaga ia nei le faaiuga o, ae toe lelei mai i le faaiuga o, o Ianuari, ae oo atu foi i le amataga o Fepuari, ua faaletonu, toe oo atu i le ogatotonu o Fepuari ua toe lelei, faapena. Pei e alu i luma, pei e le taalo. Pe taalo, aisea? E leai se loto i le Atua, e leai se lagona o le polokalame a le Atua i le olaga. Faauma atu pea le tatou polokalame 43, a 44. A ua latou o faamaualuga i le tumutumu o mauga, a o le ato laau o le feagaiga a Ieova ma Mose, e le i tea ese ia ma le togala uapi. Ua e faalogo ai? Lea e nofo Mose ma tautala atu e ala ua o, mai tatou o e saili i le Atua. Lea fai atu Mose, aua tou te o e leai se Atua i mea na tou te o i ai. A la e o a, a la e o a, a la e o a, oi kalo. Vaai ai. Ia, faalogo la ai. A ua latou faamaualuluga, faamaualuluga i le Ua latou o faamaualuluga i le tumutumu mauga, a o le ato laau a le Atua a Ieova ma Mose, e le i tea ese ia ma le togala uapi. Ona o ifo ai lea o Sa Amaleka ma Sa Kanana, o e na mau i lenā mauga, ma latou fasia i latou, ma tutuli ia te i latou ua oo lava i Horema. Ua ala. Aua e te alu i se mea e le o i ai le Atua. Aua e te alu i se mea e le i faatonu mai e le Atua, a e alu i leo o isi tagata. E alu i kala a isi tagata. Aua e te alu i se mea le i taitaiina ai oe e le Agaga Paia. Aua ne i e alu i se mea e le tusa ai ma le finagalo o le Atua. Lea ua o. La e fai atu ae o age loa Amaleka, o agaga leaga, kalagoi Amaleka, o Kemoni, Tiapolo, o le aua le olo o leaga, Satani ma ana au Satani e leai sou avanoa i le taeao lenei tonu o le olo lenei. Satani e leai sou avanoa i le suafa o Iesu Keriso. Tautala i le manumalo, tautala i le malosi, tautala i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Tuli ese ai agaga faasalavei. Ae, o ese la ia lea. Ae afai e ke, e ke kaukala, ae le o i ai se mana i le upu. O oe o le tagata faiaina. Tatou te faalagolago, tatou te faatuatua i le Atua. Sasaa mai ana faamanuiaga, tupu ma e soifua ma ou ola ai. Ina ia a faatonu loa e le Atua se mea, faautauta, faalogo, ma e vaavaai atu i le Atua i lona faataunuuina ona manuia lea. Ae aua ne i fetalai mai le agaga o le Atua ae faaosooso lava le fia poto ma tala ai se tagata e fai ane, fai atu, fai ifo. Haleluia. Praise God. Te faalogologo i le leo, aua te faalogologo i le leo, ke le ola i se ekalesia, ke le ola i se lotu. Leai ma se mea. Pau lava lea o le mea te, te ola iā Iesu Keriso. A le ekalesia, e masa e pū ai oe. Masa e sae ai lou olaga. Haleluia. Leaga la e te alu ave le igoa o le ekalesia. O tatou e kau loa i le ekalesia, kau le igoa o ke, o, leaga e kau taua o, na e faapea o le ekalesia lelei e le tagata poto, o le tagata atamai, o le tagata... No! O le oti. Fai atu i lau ekalesia, aua tou te o tau lou igoa o le ekalesia fiu, e le o se ekalesia fiu, le ekalesia Iesu Keriso, o le ola fou mai iā Iesu Keriso, o le alofa tunoa, ae e alu ma kaukau fiu, kaukau elia la e kaukau ua le pu lale. Tau atu e le au ekalesia, ae tautaua au, la te tautaua le pu lele i ngā uta atu o tatou, manaia le pu la la ua eli, ia e iloa ai le pu la, pei o le ata o Seoli. Le mea e alu i ai fiu pe a kaukaua oe, kaukau. E alu a fiu ia i le manuia o le Atua, ae alu oe na e kaukaua fua le igoa o fiu, e ke alu i le pu la. La e kusa ua e kaua au, o kusa lei au ma le pu lale, ae ese le manaia o le anaana ma le mata'u i le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe lenei taeao. Haleluia. Praise God. Mataupu e 15, ia la e faalogologo i ai i le Tutulima la i le agai atu, a o tatou i ai pea i le faamatalaina o le tusi a Teutelenome. Tama faamanuia lou aiga lenei taeao, alofa atu i upega tafailagi i le atafa ma le itu, agalelei la ua fio faamanuia o latou loto ma o matou loto matou i ai tutusa i au faamanuiaga le tino le mafaufau, ae sili le itu lilo faaleagaga ona o Iesu. Amene, amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Feiloai i le ta 12.